Mawethu sizofumana imbali ngobomi bongasekhoyo emhlabeni uMayo Masango. Le mbali ishicilelwe ngovuyo novelwano kwikhaya labangcwabi iOvayo Funeral Services, ibambisene nosapho lwakwaMasango. Asizanga nanto ukuza emhlabeni kuseneneni kananjalo ukuba asikuphinda nanto. Umntu lento izelwe ngumfazi intsuku zakhe zincinane emhlabeni. Uyabaleka njengesithunzi, abune njengentyantyambo. Mawethu siyazisa ukuba akasekho emhlabeni uMayo Masango. Sivumeleni ke sinike